Lle crwn, coch. Lle crwn a coch. Be sy'n neud o'n goch ta? Mae'r haul yn agos ato fo. Ac yn llosgu fo. Lle oer. Iawn. Lle oer? Sut fath o ddiar sy'n o lle? Llwch i gyd. Llwch, sut fath o lwch? Llwch llwyd. Llwch llwyd? Ie. O, mae'n oer. Ia. Ac mae'n y mynyddoedd yna. Ia. A mae o gyd yn felyn. Melyn? Pam mae'n felyn o ta? Wel, dwi'n gwybod. Dwi'n meddwl yr mynyddoedd sy'n felyn ac so mae'r lle i gyd yn felyn. Lle creigiog. Ia. Be arall? Lle fel dipyn fel anialwch. Anialwch, ia. A lle gwag. Lle gwa... Oer ta poeth di no? Oer. Pam mae'n oer ta? A dydy'r haul yma allan yn nos. Di'r hael yma allan y nos yno? Na chdi. Melyn, crwn. Melyn a chrwn? Ie. Sa rhywun yn byw yno? Monsters. Monsters? Ie. Sut fath o monsters? Mawr. Rei mawr. Dyn nhw'n berig? Ynddi. Sa anifeiliad nhw ta? Oes. Sut fath o anifeiliad? Lycistiaid. Locustiaid, ia. Be arall? Dim byd arall. Dim byd arall. Mewn be mae'r locustiad ma'n byw? Mewn tylla. Mewn tylla? Ie. Tylla yn lle, lle? Yn y llead. Tylla yn y lliad? Ie. Os am ddim un enaid byw, sam dyn o gwbl no? Na, gos. Beth am y dyn mae da ni clywed sôn amdano fo sydd yn byw yn y lliad? Na, ddim yn wir. I hynny mae'n wir? Na, chdi. Oer. Oer, ia? A gwag. Sa neb yn byw no? Na, gos. Dim byd o gwbl? Na, gos. Sa rhywun yn byw no, da chi'n meddwl? Oes, sy'n dyn bach yn awpricio ar y syl. Dim ond y fo sy'n byw no? Ie. Stas na bobl yn mynd yna i fyw. Mewn sydd fath o le mae'r dyn bach elpricia ma'n byw, da chi'n meddwl? Mewn ogof. Ella bod na gael ei aburiaid yna. Creaduriaid? Chi'n meddwl na bobl na gwbl? Teulu fo twyna cochion. Pobl efo twyna cochion? Ie. Pam mae twyna nhw'n gochion ta? Mae'r haul wedi llosgu nhw. Sa neb yn byw ar y lliad? Na, gos. Beth am y stori mae da ni wedi gweld am y dyn bach sy'n byw ar y lliad? Di hynna'n wir. Di hynna'n yn wir na chdi? Na, chdi. Os anifeiliad yn byw ar y lliad ta? Na, gos. Sa bysgod nhw? Na, gos. Dim byd o gwbl? Na, gos. Dim ond lle gwag, melyn? A tylla bach na fo? Ie. Fysa chi licio mynd yno? Na, sam. Pam? Wel. Sa gen i hiraeth? Ia. Sa chi licio mynd yno i fyw? Fi'n meddwl. Pam? Dwi di arfer yn byd ma. Da chi'n misio mynd i fyny fan'na? Na, gos. Fysa chi licio mynd yno am dro? Na, Sion. Pam? O'n i'n ofyn yn mynd ar yr pe sy'n teithio i fynd yno. Ia. Dim ofn y lliad ei hun, ond ofn y daith yno, ia? Ie. Dim byd, sa chi'n licio mynd yno am wyliau hyd yn oed? Na, gos. Ond am un diwrnod. Ond am un diwrnod? Ie. Neu rhywun yn cynnig i chi mynd yno am wsnos o wyliau a'r ha yma, be sa chi ddeud? Na'n diolch. Dim diolch? Na'n diolch. Lle da chi'n mynd am wyliau ta? Blackpool. I Blackpool ydych chi'n mynd? Ie. Fel cynnwch chi'n mynd i Blackpool na mynd i'r lliad? Yndi. Reit o, diolch yn fawr i chi.